Ay abrid ttun medden, yemɣi-d leḥcic di later-ik. Ma tecfiḍ-d i ddewla-nsen, wid-nni yettawin lewhi-k. Oh, oh, ma tecfiḍ-d i ddewla-nsen, oh, oh, tralala. Ssnen-ten akken yeɣlin, necreɣ-d seg-s taciṭa, necfa asmi nɛedda di sin, tura gezmen-tt lǧedra, gezmen-tt-id widen ur nessin, ur qudren ayen teẓra. Uh, uh, ḥasus ma yuli-w d-ittmektin. Uh, uh, ayen akken iɛeddan yekfa. Axxam iqewqawen, azul fell-awen, azul d aḥmay. Aql-i yiwen ubrid akkenni yettemcabi ar iberdan-nni-nneɣ. Aya di Fransa llan iberdan-nni n tmurt taqbaylit, axaṭer taqbaylit, ẓer tamurt taqbaylit, d Iṛumiyen i tt-yeṭrasin. Mačči d Iɛerbuben, mačči ur tt-ṭrasin ara s ileɣman. Ṭrasin-tt s tidi lejdud-nneɣ, bien sûr. Akkagi tura, aṭas les pistes i yellan akka, i nesɛa les pistes, d les pistes ama di lexla, ama deg winat akkagi. Donc, bɣiɣ kan ad d-mmektiɣ, neɣ ad d-smektiɣ, ass-agi, aql-aɣ-id mois de juillet, mois de juillet à août, généralement, c'est les vacances des enfants, surtout arrac iqbayliyen msakit, les jeunes kabyles, ma d terminale, yewwi-d lbak, meskin. D-iniɣ meskin, axaṭer ẓriɣ anda iteddu. Ama d win i d-yewwin le BEM, neɣ amek i s-qqaren tura, le BEF, neɣ le BEM, ur ẓriɣ amek ma beddlen-as neɣ mazal. Ama d win i d-yewwin meskin sixième, ad yekcem ar CEM. Ama d win i d-yewwin i lcollège, le BEF-agi, ad yekcem, neɣ le BEM, ad yekcem, neɣ le BEG, wigi ttbeddilen, chaque année ttbeddilen. Ad yekcem ar lycée. Yeɛni, parmi eux, nekkini, zik-nni. Zik-nni cfiɣ belli asmi nella di le collège, par exemple, ǧǧan-d Iṛumyen les colonies, les colonies de vacances, nettruḥu. Nettruḥu, llant les colonies deg Uẓeffun, llant les colonies de vacances deg Iɛekkuren, llant les colonies de vacances, c'est-à-dire c'est des collèges, neɣ c'est des écoles primaires réservées i warrac, ad sɛeddin les vacances dinna, ad sɛeddin la colonie de vacances, akken i s-qqaren. Mbeɛd, il y a des moniteurs, il y a des monitrices, ttawin-aɣ a sidi, nleḥḥu, nettɣenni, njeddeb di lebḥer, surtout di Tegzirt, il y avait beaucoup de colonies, yiwen lweqt akkenni, deg Iɛekkuren diɣen, il y avait des colonies, di Bgayet kif kif, il y a des centres de vacances, c'est des centres de vacances, mačči kan lawanda, c'est des centres de vacances, mačči i leqraya neɣ i wacu. C'est juste i warraw ixeddamen. Par exemple, deg Iɛekkuren, ad wen-d-fkeɣ, yella Sonacom. Sonacom, c'est un centre de vacances i warraw n wid ixeddmen i Lezzayer. Sonacom algérois. Ḥareq ddin Ṛebbi-nwen a les Algérois, ur tsetḥim, ur tesneḥcam, tkulunizim-aɣ Iɛekkuren. Yella yiwen le centre qqaren-as RSTA. La RSTA-agi, d ugad-nni n zik-nni, les bus-nni akk Alger. Arraw-nsen, eh ben, sɛan une colonie de vacances, sɛan un centre colonie de vacances deg Iɛekkuren. Ad yeqqim akk yeɣleq. Yesɛa Si Muḥ neɣ Si Meḥmud d aɛessas, izdeɣ dinna, ur yečča akken i s-yehwa, alamma d anebdu. Mi ara d-awḍen, ad d-awin akk arraw-nsen ar din, ad sɛeddin les vacances. Les vacances! Ass-agi ur d-yeggri wala. Ass-agi arraw-nneɣ, wala ɣer lǧemɛa n Sariǧ, ttawin-ten ar temɛemmert. Ad ɣren, بسم الله الرحمن الرحيم, rnu-d lqahwa, rnu-d latay, rnu-d lqahwa, rnu-d latay. Ay ixuṣṣ ttmer, ay ixuṣṣ ttmer, ay ixuṣṣ ttmer. بسم الله الرحمن الرحيم. 33, 33, 37, lḥizbat, timyayin, timyayin, timyayin. Ay ixuṣṣ ttmer, ay ixuṣṣ ttmer, rnu-d lqahwa, rnu-d latay, 33, 33, rnu-d lqahwa, rnu-d latay. Mundara gwanduga, mundara gwanduga. Dɣa ad sersen akk iḍebsiyen n ttmer. Arraw-nneɣ ass-agi ggran di zzawiyat. Acuɣer a wladi ay terra-ken tmara? Amek iḍelli kan nettruḥ ar les colonies de vacances, ttawin-aɣ ɣer lebḥer, nruḥ netteẓẓu ttjur, nxeddem, yeɛni, nḥeffeḍ, nḥeffeḍ. Armi d asmi d-tewwḍem kunwi ay inselmen iṭeḥḥanen ifuḥanen ar tmurt taqbaylit, tesxerbem-aɣ, tesxerbem-aɣ. Anwa i d le nord, anwa i d le sud, anwa les quatre points cardinaux, terwim-aɣ-tent. Ur neẓri anda yella le nord, ur neẓri anda yella le sud, ur neẓri anda yella l'ouest neɣ l'est neɣ, incroyable mais vrai. Sɛerqem i uyaziḍ tikli, sɛerqem i uɣyul amek ara iɣenni, sɛerqem i uqjun amek ara yesseglef, i wuccen amek ara yespiɛuy, ur yeẓri ara même pas, yettu. Mi d-kkren ad d-afen yezwar-iten-id yiwen lḥayawan. Yennulfa-d yiwen lḥayawan akken i snulfan-t-id inselmen, ad t-id-ceggɛen s les haut-parleurs, Allahu Akbar. Ula d aqjun-agi yeqleɛ meskin. Allahu Akbar. Ad ipatini dinna, ad ken-id-yessaki akk yerna ccah. Mbeɛd aqjun yexleɛ, aɣyul yexleɛ, amcic yexleɛ, ayaziḍ yexleɛ, regglen akk. Ulac qiqiɛu, ulac ɛawhaw, ulac miɛu, ula rewlen akk msakit. Ma d-ikker kan winna, dayen isxerra-ten akk. Aḥlil-nneɣ a Rebbi ma lhant tigi. Tbeddlem ddheb s wuffal. Aw-kan s wuzzal. Maɛlic, uzzal yelha. Ad txedmeḍ s tamekḥelt, txedmeḍ s tawwurt, ad tḥarbeḍ iman-ik. Ad tbeddlem s wuffal. Iwacu-t wuffal? Ad tenɣeḍ iman-ik, ad txedmeḍ tamrart, ad tezluḍ iman-ik, txenqeḍ iman-ik. D ayen umi yelha wuffal. Akken i wissen, tzemreḍ ad k-ixneq, ad yeqqim akken ur tettemmateḍ, ur tettidireḍ. Aḥlil-nneɣ a Rebbi ma lhant tigi. Ih! Ad iɣen takit. Zik-nni, arraw-nneɣ deg unebdu ur seqsayen ara times, llan les pompiers. Ad seqsin times, sɛun ara warraw-nneɣ ad seqsin times. Ad les vacances winna, neɣ les entraînements, les entraînements ad uɣalen d les pompiers. Axxam iqewqawen. Les entraînements ad uɣalen d les pompiers. La formation les pompiers, akk tura arraw-nneɣ dinna di tmurt, uɣalen akk d les pompiers, ssnen ad seqsin times. Eh, le métier, bien sûr. Ah, neɣ a Rebbi ma lhant tigi. Acu nniḍen? Kunwi a Leqbayel-agi yeddan d Lezzayer, i yettzuxxun s Lezzayer-agi, dɣa d ṣṣeḥ-ik tumneḍ iman-ik, ruḥ ad txeẓreḍ iman-ik ar lemri. Ikker-d yiwwas ṣṣbeḥ, xẓer iman-ik ar lemri, ini-as nekkini ad hedreɣ taɛrabt. Ax tfuh neɛ ddin n baba-k. Nekkini ad ttuɣ yemma, ax tfuh neɛ ddin n yemma-k. Nekkini ad ttuɣ baba, ax tfuh ad neɛ ddin n baba-k. Nekkini ad ttuɣ lejdud-iw, ah tfuh neɛ ddin n baba-k. Nekkini ad ttuɣ amezruy-iw, ax tfuh neɛ ddin n yemma-k. Nekkini ad ttuɣ tameslayt-iw. Awa, jamais. Ad hedreɣ s teqbaylit, ad iliɣ d aqbayli, a lukan wissen d acu. A lukan ad ḥekmen fell-i s lmut. Nekkini toujours ad qqimeɣ d aqbayli. Vive nekkini, nekkini d aqbayli, alamma mmuteɣ. Wiyaḍ, iḥerq ddin n Rebbi-nwen, wid yerrundan. Kunwi d iḥerkiyen n ṣṣeḥ. Ad dduɣ ɣer Urumi, ad dduɣ ɣer Ugnizi, ɣer Lalman, alni ad dduɣ ɣer Waɛrab. Axaṭer aḥerki n Waɛrab, lḥirak neɣ aḥerki, ẓer amek a wen-semmiɣ abaṭar n Waɛrab, ara wen-semmiɣ. Axaṭer ad iliɣ d aḥerki Urumi axir, wala ad iliɣ d abaṭar i Waɛrab. Xaṭer aɛrab ma iḥkem-ik, ad k-yerr d abaṭar, mebla laṣel-ik, mebla isem-ik, mebla tameslayt-ik, mebla yemma-k, mebla baba-k, mebla lejdud-ik, mebla tamurt-ik, ad k-yerr d abaṭar. Waɛrab ma iḥkem-ik, ineslem ma iḥkem-ik, ad k-yerr d abaṭar. Ad k-t-id-ɛawdeɣ, ulac ni yemma-k, ni baba-k, ni laṣel-ik, ni tameslayt-ik, ni akal-ik, ni amezruy-ik, la ddin n Rebbi deg yemma-k. Wagi umi qqaren medden abaṭar. Ad k-yerr d abaṭar, wama arumi d aḥerki, d acu txedmeḍ d aḥerki? Au contraire, la ad ixdem lekwaɣeḍ, ad teqqimeḍ di tmurt-is, ad tɛiceḍ s lbenna. Tanemmirt a ḥedd aḥenna fell-awen, iḥerq ddin n Rebbi-nwen.